Dina nach Ernigiad ach gur gael iad I láthir an scoil gailen ar a dul a co. On a peur de voir sa langue et sa culture disparaître. It's an abitur tá faoi bhagart agus atá mina sé. Professor Christopher Hill Marksa. Agus George Thompson Marksa Internaisiúnta a tháinig chun cíns le trochadaí agus in díag sin. Dúch ag an daine is cliste ar dám ar an lein. Is dat lí ag líon do chnéide leis an gwine éireann. Úlpun go neamh ag lé clear. Ar an IRA I dtíirí san uairscéal Halltá. Bhfuil sreacht uairscéalta faoi bhean leabhsplach mar bhlachtar scríofa. Mar ágan de gath cuiiste an túidir míocht go háirithe.